الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أيها الناس قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى صدق الله ربنا الأعلى Sayğılı cemaat-ı muslimin, sayğılı, ürmetli musulmanlar, Allahu Teala mübarek etkeni şu Zilhicce ayınıñ em bayram kününde, em cuma kününde Yüce Rabbimiz yapacaq ibadetlerimizni eñ güzel şekilde qabul maqbul eylesin, dualarımıznı qabul maqbul eylesin inşallah. Yüce Rabbimiz oquğanım ayet-i kerimede Necm suresiniñ 39 ve qırqıncı ayetlerinde böyle buyura, İnsan içün ğayretinden başqa iç bir şey yoqtır. İnsan ğayret etkeni bar insan içün. Ve devam ete Allahu Teala, ve tırışuvı da ileride mıtlaqa körünecek, çünki er bir insan yapqanlarınıñ mukâfatını ya da cezasını körecek elbet. Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem de Beyhakide keçken bir hadis-i şerifte böyle buyurdı, Allah Teala biriñizniñ yapqan işini eñ güzel şekilde yapmasından memnun qalır. Demek ki, öz işlerimizni eñ güzel şekilde yapmaq kerekmiz. Sayğılı cemaat, bizim dinimiz, İslâm dini, güzel ahlâq üzre, güzel ahlâqnı yaymaq içün, böyle maqsatlardan biri bar dinimizde, güzel ahlâqnı yaymaq içün keldi ve Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ de vazifesi bu edi. Ve bu güzel ahlâq üstünde fert-fert, ayrı insan-insan, em de cemaat qurulmaq kerek. Güzel ahlâq er bir yerde yayılmaq kerek. Eger biz dünyada ve ahirette bahtlılıq istesek, Allahnıñ bizge köstergen qaidelerine, qanunlarına Quran-ı Kerimde uymaq kerekmiz. Ve bunıñ içün Allah köstergen çizgi üzre Allahqa ibadetler etmek, Allahnıñ bizge buyurğanını yerine ketirmek ve öz işimizde, yapqan işimizni eñ güzel yapmaq ve işimizde ahlâqlı olmaq kerekmiz. Zaten dinimizniñ yüksek derecesini, imanımıznıñ yüksek derecesini köstergen ihsan sözü, eyilik sözü, bir işni Allah körgen dayın yapmaq manasına kele, eñ güzel şekilde Allah içün yapmaq manasına kele, sayğılı cemaat. Bizim işimizde nasıl ahlâqlı olmaq kerekmiz? Bunıñ temel degerleri, temel qıymetleri, neler yapmaq kerek olğanını bizim dinimiz bizge añlata. Biz doğru insanlar olmaq kerekmiz, doğru areket, doğru söz aytmaq kerekmiz. İşançlı adamlar olmaq kerekmiz, bir-birimizge sayğı köstermek kerekmiz ve adil olmaq kerekmiz, adaletli olmaq kerekmiz, başqasınıñ aqqına kirmemek, başqasınıñ aqqını közetmek kerekmiz. Bir de bir işni yapqanda onı sağlam yapmaq kerekmiz, yani tam kerek olğanı dayın yapmaq kerekmiz. Qul ve cemaat aqqına riayet etmek kerekmiz, yani iç bir kimseniñ aqqına kirmemek kerekmiz. Sözümizde, özümizde doğru olmaq kerekmiz, haram ve elâlnı közetmek kerekmiz. Qazançımızğa asıl da haram paralarnıñ, haram qazançnıñ qoşulmamasına diqqat etmek kerekmiz ve göñüllerimizni, işlerimizni yalannen bulaştırmamaq kerekmiz, sayğılı cemaat-ı müslimin. Bularğa riayet etsek, iş ahlâqımıznı dinimizge köre. yapqan olacaqmız, inşallah. İş ahlâqı degenimiz şey, yani yapqan işimizde közetmek kerek olğanımız qaideler, dinimizniñ köstergeni şeyler degende, bularnıñ episi iş ayatınıñ er bir saasında körünmek kerek. Memur ve rehber arasında, bir kimse devlet tarafından tayin etilgende bir kimsege rehber olğanda ya da onıñ qolu tübünde çalışqanlar olğanda, bir kimse iş yapıp, iş berse başqalarğa, digeri onıñ bu işini yapsa, bir kimse ticaretnen oğraşqanda satsa, digeri de bunı alsa, bu işlerniñ episi yapılğanda bizler dinimiz köstergen Şu, şu iş ahlâqına uymaq kerekmiz. Bularnıñ episini közden keçirsek eger, sayğılı cemaat-ı müslimin, memur degenimiz kimse, devlet tarafından tayin etilgen bir kimsedir. Yani devlet tarafından becer, bazı bir vazifelerni becere. Memur, devletke sadaqatlı olmaq kerek ve öz milletine, halqına, musulman olğandan soñ, musulman ümmetine hızmet etmek kerek. Ve bunı yapqanda nezaketnen, fedakârca areket etmek kerek. Yani başqalarnı ezmeden yımşaqlıq kösterip, ğururlanmadan, özüni alçaq göñülli alıp barıp, öz insanlarına, musulmanlarğa ve er bir kimsege yardım etmege tırışmaq kerek. Bir kimse rehber oldımı, memurların üstünde oldımı, bir idareniñ başında oldımı, o mıtlaq haqlarğa ve adaletke riayet etmek kerek. Er kesniñ aqqınıñ berilmesiniñ vaqtında ve yerinde aqqınıñ berilmesini ve er kesnen adalet üzre belli bir qanunlar üzre areket etmesi kerek. Bir kimse işçi olsa, başqa bir insanğa çalışsa, öz işini doğru ve keyfiyetli yapmaq kerek. Eñ güzel şekilde yapmaq kerek. Ve iş yerinde olğan, iş, işniñ özüniñ, iş yeriniñ özüni ve iş yerinde olğan bütün aletlerni, instrumentlerni, anda olğan nasıl neler olsa, mal-mülke kirgen neler olsa, bularnıñ episini emanet bilmek kerek ve eñ güzel şekilde olarnıñ saibi adına qullanmaq kerek, elbet. Birer emanettir bu, cevabı bar Allahu Teala qatında. İş bergen bir kimse ise, bir iş adamı, ona çalışqan insanlarğa nisbeten iş ahlâqını da köstermek kerek ve çalışqanlarğa huzurlı iş müitini temin etmek kerek ve olarnıñ aqlarına da riayet etmek kerek ve işçilerniñ Mañlay teri qurumadan aqqını tam ve vaqtında tölemek, ödemek kerek, Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem buyurğanı kibi. Böyle yıllarğa ya da aylarğa uzatmadan aylıqlarını, iş aqlarını vaqtında bermek kerek. Satıcı bir kimse, dep ayttıq, Bir mal-mülk, bir şey satqan bir kimse er daim doğrulıqqa riayet etmek kerek, doğru areket etmek kerek. Bunı yapqanda satqan malını, satqan şeyleriniñ qusurlı olmağanını, qusurlı olmadan satmaq kerek ya da bir de bir qusurı olsa, onı bildirmek kerek. Yani, neler satqanını insanlar bilmeleri kerektir, elbet. Bunen beraber, fiyatını pek ziyade arttırmamaq, elâl qazançqa haram qarıştırmamaq, insanlarnı asıl da aldatmamaq satqanda, ve asıl da aldatmamaq, elbet, ve tartqanda, ölçegende eksik tartmamaq, eksik ölçmemek kerek. Tam ne qadar kerek olsa, bir bir kilo bir şey satamı, o bir kilo olmaq kerek, 950 gramm degil. İşte, dinimizge köre güzel ahlâqnıñ, iş ahlâqınıñ temelleri bular, sayğılı cemaat. Ve müşteri bir kimse, satıp alğan bir kimse de, onıñ da riayet etmek kerek olğanı bazı bir qaideler bar. Ve olarnıñ esas olğanları, satıcığa bergen Oña mal satqan kimsege bergen sözüni sözüni yerine ketirmek kerek, eger borcu olsa, borcunı vaqtında qapatmaq kerek ve mal-mülkni ya da satıcını zararğa oğratacaq sözlerden ve areketlerden saqınmaq kerek. Ürmetli cemaat-ı müslimin! Sayğılı musulmanlar, künümizde, zemanemizde iş ayatında işte bu aytqanımız iş ahlâqına hassasiyet, bu Peyğamberimiz bizge añlatqan, dinimiz añlatqan qaidelerge riayet bayağı azaldı. İnsanlar daa az qanaat köstereler, daa az doğrulıqqa ve dürüstlikke itaat eteler, boysunalar. Daa çoq aldatmağa başladılar bir-birini, çünki dinden uzaqlaştılar. Biz ise bularnı kene Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem vaqtında olğanı kibi canlandırmaqnen mesülmiz ve er birimiz öz areketlerinden, areketlerimizden cevap berecekmiz, elbet. Künümizde bir çoq insan, insanlarnıñ aman-aman episi Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem qorqqanı kibi dünyalıqqa dala, dünyalıq yüreklerinde yer ala. Dünyalıq şeylerge tüşkünlik, mal-mülkke, parağa, qazançqa insanlar qızıqalar, cuma namazlarğa barmaylar, namazlarğa, namazlarnı vaqtında qılmaylar. Bular episi dünyalıqqa bağlılıqtandır, sayğılı cemaat-ı müslimin. Yoqsa olar episi bu dünyada qalacaq. O bir dünyağa bizler ne yapıp ketecekmiz yanımızda? Onı tüşünmek kerekmiz. Bunen beraber, İnsanlarda menmenlik bayağı qabarğan, imanları zayıfçaraq, nefslerini bastırıp olamaylar, açuvnen areket eteler, özlerine bir şey qoparmağa tırışalar. Ve bazı bir insanlar bir de bir malnı olğan fiyatından qat-qat ziyade satmağa tırışalar. Yani biz epimiz bilemiz, şimdi biz öyle devirde yaşaymız, insanlar tüketicilik şuurında, Yani, yañı bir şey çıqtımı, onı alayım, özüme qullanayım. Eñ yañı telefon, eñ yañı televizor alayım, eñ yahşı şeyler alayım özüme. Kerek olsa da, olmasa da bularnı yapamız. Bizim aqqımız bar yañı şeyler almağa, amma qarardan ziyade bu olmamaq kerek. Boşuna masraf olmamaq kerek, sayğılı cemaat-ı müslimin. Ve oña köre de, elbet, bütün bu asletler, insanlardaki asletler cemiyetke, Musulman ümmetine yaman tesir ete, balalarımızğa yaman tesir ete. Şimdi balalarımızğa baqsaq, kiçkene balaçıqlar aytalar, anda-mında internette başqa balalarğa baqıp, ana, baba, sen maña ne vaqıt iPhone 14 soñ model alacaqsıñ, dep soraylar. Albuki biz bilmek kerekmiz ki, balalarımıznı alıştırmaq kerekmiz ki, bu asıl deger, asıl qıymet degildir bizler içün. Bizler içün o şart degildir. Bunı em özümiz bilmek, em balalarımızğa da bunı yetkizmek kerek. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ bir hadis-i şerifi bar. Tirmizide keçken bir hadis-i şerifte güzel ahlâqnı, şu cümleden iş ahlâqını tamamlamaq içün kelgen Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyurğan edi, İç biriñiz Özü içün istegenini din qardaşı içün de istemegence tam manada iman etken olmaz. Ona köre özümiz içün istegenimizni başqalarğa da isteyik ve başqa muhtac insanlarğa da yardım eteyik. Bazı vaqıtlarda, er vaqıt demeyim men, bazı vaqıtlarda fedakârlıq köstereyik, özümizge degil de başqasına alayıq. Kene de Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Bizler içün eñ güzel misaldir degenimiz kibi, oña köre de fedakârlıq köstermek de eñ güzel misaldir. Peyğamberimiz oña kelgen er şeyni insanlarğa tarqata edi. Oña köre de bizler bundan misal almaq kerekmiz, elbet. Diger taraftan, Peyğamberimiz er daim adaletli edi, er vaqıt sadaqatlı edi, sözni yerine ketire edi, emanetni yerine ketire edi, hıyanetlik asıl da yapmaz edi. Er bir insannıñ aqlarına riayet ete edi. Ve biz de er imkânımıznı bunıñ içün qullanmaq kerekmiz. Allahu Teala bergen emanetlerge, emanetlerni tutmaq kerekmiz, saqlamaq kerekmiz, yerine ketirmek kerekmiz. Ve bu aslında Allahu Teala bizge bergen büyük bir fırsattır. Sayğılı cemaat-ı müslimin! Bir de bir iş yapqanda, ki er musulman çoq areket etip, çoq hayırlı iş yapmaq kerek. İşlerimizni eñ güzel şekilde yapayıq. Ve bu aytqanımız qaidelerge, iş ahlâqına uyayıq. İşimizni eñ güzel yapıp, ihsan derecesinde yapıp, dünyamıznı ve ahiretimizni qurtarayıq. Eki dünyada çastlı olayıq. Er bir işimizde elâl taraftan özümizni qanaatlandırayıq. Yani haramdan uzaq, er şeyni elâlnen yapayıq. İşançlı insanlar olayıq. İnsanlar bizge işansınlar, bizden asıl da qorqmasınlar. Bir kimseni aldatmayıq, özümiz de tedbirli olayıq, aldanmayıq. Aldanmayıq ve aldatmayıq. Er daim doğru insanlar olayıq, dürüst insanlar olayıq, adaletten ve aqiqattan asıl da ayırılmayıq. Allah qatında degerimiz er işte İslâm ahlâqına sarılmaqnen, sarılmaqnendir, sayğılı cemaat. Oña köre, İslâm ahlâqına sarılayıq, yapqan işimizni de dinimizniñ ahlâqına köre yapayıq, Allahu Teala bizim yolumıznı, inşallah, doğrular ve Öz razılığına qavuştırır. Yüce Rabbimiz er birimizge buna uymaq, ahlâqlı musulmanlardan olmaq, derecemizni arttırmaq, musulman olaraq yaşap, musulman olaraq soñ nefesimizni bermege nasip eylesin. Amin. Elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Rasulillah, ve usikum ve nefsel asiyete bi takvallah, innallah ve melaiketehu yusallun alen nebi, ya eyyühellezine amenu, sallu aleyh ve sellimu teslima. Allahümme salli. وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الآل والصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين واحم حوزة الدين ودمر أعداء الدين وألف بين قلوب المسلمين ووحد صفوفهم واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين وانصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وآله أجمعين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون صدق الله ربنا الأعلى وأقيموا الصلاة.